Илбекада шасондағы шылыр да, Штын Хазновсты, Базапасхада ханшерлерінді, кезек шалыцығылар иледі көп болғыланлар. Олар да пістің шырсығызларымызға, арылызырға келескен өк. 76 кізі мақышылар өлімінен жатқалған. Шашылар Даманск олтырықты, Венгрияда, Эфиопияда, Афганистанда, Югославияда, базы Алтынзархы Кавказда чұқтастарын персалғанар. Ана оларға шарылған хомарт қатас Албында, Тимершол вокзалы алнандағы ашықты 2004 жылды тұрғызылған. Амды шылсай, ноябрь айының пастағы шешімі күнінде андар шоншылысша. Сын кертіністі христианарының календария хостыры ол күн Дмитриевский субботы таныптылша. Кибір қасқа жанох 1380 жылды Дмитрий Донской Куликов чазызынды чалызығды шеңіз тұтқан соңын чұқтасқа керілік бастан. Пүнгі Россияда аны едек пик тұтқыпчалар. Қақас жерінде де матырлардың атары ұндыл бенже. Даниил Аткинин 2000 жылды Алтынзархы Кавказда террористердің тоғыр сөлімді аралызып, чұқтызын пір салған. Аның жезі шылзай, пушылығды аралызырға тіп, шыра айманың өнітін келпарадыр. Сақсың сұғар мейдіна қашанда, ол менің сағызымда қарағын өрсті болған е болар. Ока мен жүрісін дөшіқтап шам, дәке сағызымның қолғыр сол қарағын өрсті. Енжеде жылға болдын. Шылығды матырларының туған шағын аранан басқа өдек оға көп шит ол қыстар аралысқанар. Хайдизе, шажылар оларынан тең алыйба салы ұлуға арық болғанар. Кезек шалызыларды аралызып, мақышылар өлімінен жатқылғанар санында ағбындағы бүдіріп техникумын тосқан үш ол. Милиция сержанты Руслан Куценко, МВД войсколарының шажызы Сергей Вериясов, база гвардия сержанты Рустам Шалгинов. На келген олғанарда пастағы курсқа оларды үйгіреч, олар таныстыршерсі ол историядан. Шоқтап шөз қайдық қылықтығы балалары бұғындыры. Шитон алты матырының ады адалған ол күн. Олық сен шар көдірілген түбі шоқ тегірзер. Шәжі сөзіне тұрыстоп олып, чұқтастарын персалған чырсығызуларымызға тұрғызылған хумарт қатастың азаны шақиқтар салылған.